ci ni rɛwdɛ. Min yam a leŋu. Ɛ? Rɛwdɛ. Ɛn ɣöö mi canɛ kään, canɛ cɔc mɔ bä nhɔk, canɛ lo̱k. Canɛ Kuoth Nhial pal kɛ kɔn generation kɔn rɛy cuc, but gaat kɔn biɛ bi lɔ thuc. Gaat kɔn kɛn biɛ lɔ lɛl itɔ. Dɔ̱ŋ ba mi jiääk lɔ lo̱k kɛn. Cikɛ bia nɛy ti buɔt buɔt di köökɛ kä nakä mal ni̱nikiɛn. Cikɛ bi la nɛy ti buɔt buɔt di köökɛ kä nakä waynikiɛn. Cikɛ bi la nɛy ti buɔt buɔt di köökɛ kä nakä muɔɔr bi kok ni ɣöö excellencies kui̱ mɛ. La ni ɣöö mi rɛl gɔɔy rɔɔdɛ la di kuäär la mi gɔaa kä pay muɔɔr näk. Generation mɔ bä ɣöö wä thuɔ̱k kɛɛliw bi Kuoth Nhial kɛn piny generation mɔ bä luäk. Kɛ bɛ ŋa̱c nɛy ti many yɛn gɔaa, but nyin nɛɛni tëë ci wä cɛ jiäk. Haleluya. Amen. Yɛ kua̱r la̱r min ca liŋ pal. Pal ciɛ wä ka̱n liŋ. Pal ca liŋ. But la riɛkdan cɛ jiɛn kä ɣöö riɛk ram kɛl. Cieŋ wut ɛŋä yɛn ciötdɛ mɔ ciɛ riɛkdɛ. Ciɛ riɛkdɛ kärɔa. Mi wuɔc ɛ te nööŋ rat idiɛn ŋot ɛ den ɛ wuur bä. Kuoth Nhial ɛ ŋa̱c ciɛ riɛk ram kɛl nɛmɛ generational problem. Kuoth Nhial kɛnɛ piny bɛ do̱r kɛɛliw bɛ kɔn ciec bɛ do̱r idiɛn nööŋ mi bi riɛk mɔ bɛ thuk. Mi tɛkɛ riɛk mi ci wä kä generational issue la cɛ la riɛk generation. Cɛ jɔɔc riɛk ala riɛk in ci tuɔɔk cɛ wä nɛy diaal. Cɛ wä wi̱i̱diɛn la ɛn ran cɛ in buɔɔr rɛy rikä ci Kuoth Nhial wä luäk wä kɛn diaal, they are part of the problem. Tekɛ rɛy rikä bi Kuoth Nhial kɛnɛ piny ram mi ci te rɛy rikä kulɛ nööŋ kɛ wä bɛ na bä kam raan rɛy rikä. That is God's strategy. Wä kɔn kɛn nä. Haleluya. Amen. Ala pal mi ca ma loc mi ca pal wal kä ken Kuoth Nhial kä ken yɛrɛ ri kä. Ya nyɔk kä pal ca ken wä. Ala riɛkdun cɛ tekɛ ram kɛl jaarɛ idun yɛn diam. Bi Kuoth Nhial kɛnɛ piny yɛ kulɛ piɛl cuet bɛ yɛ thiec yɛ määth amäni mi ci duɔth ni nɛy ti tɔt. Mi cakɛ kulɛ tiam ɛ nɛy ti gɔw bi Kuoth Nhial kɛnɛ piny kɛ kulɛ kam juc. Ala wä nɛy kɛl. Ala nɛy ti ŋuan ti wi̱cdiɛn nyuɔn ci Kuoth Nhial kɛnɛ piny ka käm lɔaar. Nyuɔn wec ɛ jɛ la dueer tɔ tin pen kɔn wä nhiam Kuoth Nhial. Haleluya. Amen. Ala dueer tɛkɛ dueer la nature of sin, ala dueer ɛ ci tuɔɔk na Adam. Dueer mɔ dueer nɛni diaal ciɛ jɛn ku Kuoth Nhial na condemn kɛ jɛ. Ko ci Kuoth Nhial thuk. Tɛkɛ dueer mɛ la dueer mɛ jek ɣä kaar yim la cɔal i̱ bloodline sin. Ala dueer mɔ bi jek kɛ kaaru yɛn ɛ yɛn ciɛ mɔɔri. Dueer mɔ ca i̱ ben dap kɛ jɛ dɔ̱ŋ ci guur dui̱r ni wal dɔ̱ŋ tɛɛr ram mi ci luc bɛ ji̱ guɔ̱ɔ̱r. Tɛkɛ duer dɔ̱diɛn mɛ la duer ram kɛl mɛ la duer pua̱nydu la cɔal i̱ flesh sin la duer pua̱nydu ti lɛ di ji̱n kä duer tɔ̱ mi cikɛ duer. Ala cɛ jɔɔc ca kä adapt a community bi community kɛɛliw bɛ duer. Mä cɛ duer kɛɛliw ala duer kɛɛliw yɛ transform from puɔ̱nydu ciɛ naŋ kä community. Mi ci Kuoth ɛ ŋa̱c ca la available kä nɛy diaal thilɛ luɔc dɔ̱diɛn wä ba dueecni kɛ community. Wä kɔn kɛn ni. Haleluya. Amen. Weri ɣän nɛ. Amen. Ɣän nɛ. Amen. Ŋuɔ̱t ɛ kɛl kɛ ji̱. Ŋuɔ̱t ɛ kɛl kɛ ji̱. Haleluya. Amen. Ala wä nɔmɔ mi cɛ tuɔɔk ba dueecni naath kɛl. Ŋi̱cɛ nɛ. Muthɛ ca jiök kuany nɛy da̱ŋ 12. Ɛ kä wee mun Kɛnan in cä lat di i̱ ba wä liŋ. Kɛn i̱ diaal ɛ tɔ̱ kɛ jiɛɛn kä wä mun Kɛnan bi kɛn ɛ wä liŋ. Mun ca kɛn ɛ liɛth cuat la Kuoth Nhial a liak kä bäkni ti ŋuan. Cɛ liak kä wä ji̱ Israel kä cɛ bɛ liak kä ji̱ Libai. Rɛy kuën ji̱ Israel kuɛ wä jiök kuɛ wä mun. Cɛ kɛ jiök kuɛ wä. Kuoth Nhial a liak wä mun, mun ca kɛn ɛ liɛth cuat. Mun bä gɔaa. Ɣän bä yɛ naŋ thi̱n. Mëë wä na wä nɛy da̱ŋ 12 cu wä te ni̱n jiɛn ŋuan liɛŋ wä mun. Cop naath rɛy muɔ̱ɔ̱n kä Kɛnan. Cu te ni̱n jiɛn ŋuan la lunydiɛn jɔk cu ben guɛl. Amen. Amen. Ala wä nɛy da̱ŋ 12. Nɛy da̱ŋ 12 diɛn jäl kɛ thok kɛn. Nɛy da̱ŋ 2 jäl kɛ thok kɛn. Ca rɔ wä da̱ŋ. Cop diɛn mëë ca Muthɛ ben jek ca jiök ya raar nɛy mëë ca jek. Kɛn lar mun ɛ ciɛ mun mi gɔaa. Wä kɔn kɛn ɛ ciɛ mun mi gɔaa kɛn mun mi jiääk mi wuth na piny. Rɛy lueekni da̱ŋ 10 ca wee cu kac lɛni. Cu kac lɛni. Ala lueek da̱ŋ 10 tëë ca luaac piny, luaac kɛ piny ɛ ken naan ni cu mun Kɛnan thar pa̱a̱m kä Sinai. Bat i̱ lueŋ da̱ŋ wäl la lueŋ kɛ moc na kɛ run ni jiɛn ŋuan lueŋ kɛl kɛ rɔadɛ. Mi cɔal i̱ cu kac lɛ.